Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ, мӕ ном у Эвелина, ӕмӕ та уын цыбырӕй радзурдзынӕн ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстон цӕрджыты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕ хъуамӕ баххӕст кӕна 2000 ныртӕккӕгӕм азы кӕронмӕ. Уымӕн ӕхца рахай кӕндзӕн цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады фонд. Ног цӕрӕнбынӕттӕм раивдзысты 66 бинонтӕ. Сӕ хӕдзӕрттӕ сын кӕлӕддзӕгтыл банымадтой 2007 азы фыццӕгӕм январы. Проекты бадзырд ӕртыццӕджы бафыстой Сергей Меняйло ӕмӕ фонды минӕвӕрттӕ. Тагъд клиникон рынчындоны кислороды системӕйы арӕзтадӕн рахай кодтой 113 милуаны ӕмӕ 245 мин сомы. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр хӕсты рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан куыд радзырдта, афтӕмӕй куыстытӕ фӕуынмӕ хъавынц октябры. Раздӕр куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй куыстыты архайдзысты Росздравнадзор ӕмӕ Ростехнадзоры эксперттӕ. Уӕрӕсейы Нацгвардийы республикон управленийы ног разамонӕг сси полицийы полковник Валерий Голота. Уый тыххӕй знон фехъусын кодта Уӕрӕсейы гвардийы Цӕгат Ирыстоны управленийы пресс-службӕ. Полковникӕн мидхъуыддӕгты взводы йӕ къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ, цалдӕр хатты ӕрцыди хорзӕхгонд дӕр. Хӕдарцаты Асланы номыл хъӕбысӕйхӕцыны академи сси преми «Живу спортом» уӕлахиздзау. Рамбылдта номинацийы хуыздӕр спортивон объект. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, архайдтой дзы ӕппӕт Уӕрӕсейы спортивон объекттӕ. Абон Уӕрӕсейы райдыдтой Госдумӕйы депутатты взӕрстытӕ. Хъӕлӕс кӕндзыстӕм ӕртӕ боны, нудӕсӕм сентябрьмӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕдӕппӕтӕй архайы 335 ӕвзарӕн пункты, кусдзысты райсом аст сахатӕй изӕры аст сахатмӕ. Республикӕйы ЦИК-ы сӕрдар Моргуаты Жанна журналисттӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы аз фыццаг хатт хъӕлӕс кӕнӕн ис ӕртӕ хуызы. Агъуысты, хӕдзары ӕмӕ ма ӕвзарӕн къамистӕ сӕхӕдӕг цӕудзысты республикӕйы дард хъӕутӕм ӕмӕ уым араздзысты ӕвзӕрстытӕ. Ууыл мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд та нӕ равдыст тынг уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам вӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!